Martang yang mahita, mau lihati madiho ali Tuhan Jehovah na marhabang so di baru kijang, tiragam ni pasu-pasu na di leonomu Tuhami, ganup mar sada-sada, totok kami marlas ni roha ali Tuhan, totok kami marhai pason satu tikyong, atong ali Tuhan satu kinai, lau pigi hatam na badiyay na mahami, ukap roha ng pikiran nami ali Tuhan, asabuy huwat tu si hami, jala hulau kami. Hatam na lao si pahusor-husor nami. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amen. Shalom. Horas madihita sa luhut na selamat Advent madihita. Amang inang nanilongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Tamamandok melihat hita tu tuhata perdinggan basa. Siala nanung ngasahat duhita noain ima di minggu Advent na patoluhonon. Manangi dia pi hamu maringanan saya tuhat tama mangaramoti hamu saluhut na jala hata ni dewata nagabe turpuk ni jamita di minggu Advent na patuluhonon ima dienet sian buku Zefania piddu tolu mamuka mai sian ayat na pasa pelopaton 1:20 hujahon marihita saluhut na maria-ria maho ale Borusion, marolopolop maho ale Israel, marlas ni roha maho, jala marolopolop siyan nasa roham, ale boru Jerusalem. Nung nga Diyos sa Jehovah uhum na tuho, nung nga di siya pun musum, ay Jehovah Raja ni Israel lo di tonga-tonga mi dang be idaw muhina mago. Yari na sa saday, dohonon ni halak ma tu Jerusalem, unak kumabiyar alesion, unang paliduk tangamu ay Jehovah de batam do di tonga-tonga mi ulubalang silihot tua do ibana marlas ni roha si tutu ibana midaho ohom ibana di bagasan haolongon ni rohana marolopolop ibana mardongan puji-pujian midaho halak na godok roha akana holang sian luhutani papungok kudo marharoroan sian hodo nasida aka nani dodonan ni haurahon nasa laon idama marlulu maau ditiki nasa sadai dopak sudi aka na mangarupaho pamalumokku ma halak na mekat jala papungokku halak na pinabali jala bahenokku na sida gabi puji-pujian jala marbarita di saluhut tano haurahon na sida nasa laon ditiki na sa sadai togihonok kumahamu mulak tutanomu laos papungok kumahamu disi ay bahenok kumahamu marbarita jalagabe hamuliaw di tonga-tongan ni saluhut akabang sonita noon yadung hupaulak akana terbuang siya kamu tujulo ni adopan muna ninna Jehovah ido ianggo sahatna jala topiknya hata ni debata di minggu Advent na patuluhonon ima marlas ni rohama di tonga-tongat tado debata. Damang nenang na niholongan di bagasan Kristus Yesus di goari do buku Sefana. Goar Sefania marharoroan sian hata heber Sefan iya lapatan na nani onding ini debata ia yang disembunyikan oleh Tuhan. Padohan Sefaya on marharoroan sian dua hata ima Safan lapatan na manabudihon dot hataya lapatan na Jehovah dibindu sada ayat sadai didok ya si Sefania anak ni si Kusi ima anak ni si Hiskia makobasi do Sefania uju diharajaon ni Josia anak ni si Amon raja sian Juda buasa di bahen song ni guar ni si Sefania namar lapata ditabuni debata parohaw maamanginang sudut papaton sian si Hiskia do si Sefania Hiskia dison ima raja na marhabiarat tu debata atau ngamanginang horong manang pinopar ni raja do si Sefania adorang si Josia magonggomi adong lebih dua nai raja na magonggomi ngajahat jaladang magbiar tu debata jala manomba gana-ganan ima manasye dohot si Amon Waktu di patupahon horong raja na jahat na duay do pembantayan lao mangagohon aka horong ni si Hiskia
dohot nang akka pinoparna termasuk matu si sepanya ujui alai malua do anggo si sepanya ala diodingi di batai bana jale ditabunihon sian hajahaton ni raja na duai ido bahen dibahen na toras na gowarna si sepanya ilubahon si sepanya do taringot tu uhuman di bangsoi ditik harajaon ni si Joshua puasa tapi diguari do na marhabiara tu di bataro anggo si Josia ditiki harajaon na do diuras bagas joro do Jepang na musay buku patik ni si Musa di patu pa si Joshua do patureho partodion ni bangsoi manang pembaruan spiritual alay tung asing do jupak ta berita ni sian si Sepanya tunggu dang si tuturo hadosaon na niulahon bangsoi ima na manoba gana-ganaan manoba parangan ni langit di sobanasida do Jehovah alay tong do marsoba nasida tu di bata milkom ima di bata ni Amon jalan na murak muse torop siyan halak Juda nagabi marbalik siya Jehovah asa nang peuduk jalan marhabiarat tu Jehovah Raja Yosia alay dang songoni ang gubang sonap dang diuluy bangsoy paret tani rajana dang uduk nasida jaladang ditiru nasida rajanain nang penunga di suarahon rajai asa marhamubaon nasida alay dang tuki jaladang perduli nasida ido bahan narikot dilubahon panurirangi tu nasida asa gira marhamubaon taga sosonggok dope umi so tung songon hurangkam nasida di bahen damang ninang nanyolongan itabering jay sa plopat ima maria-ria maho kali boru Sion ima gobaran ni permianan ni dibata jala boru Sion ima bangso ni dibata di soarao doa sa maria-ria bangso ni dibatai ala songgop haluaon sian dibata salpu maumani sian nasida ima mulak sian habuangan Babil jala paulion nama Jerusalem dibata sendiri do napatu pahoni dibata pergugo na suatu dosa ni dibata para siro ajala para horong rohai dang ripason na bangsoi manang pamation na alay paulion na do ido pabahenan ni dibata na jojot tarida di bagasan holong ni rohanai paubahon na buruk gabe baru dipadengga do nang sigay dang gabe di abolok ko buting dang dipasobu ibana na niasia-sian nai totong di bagasan si taonon nang haporsuhon di ayat 15 117 tabireng siya manginang di usat di bata uhum di siap pon musum jala di tongat-tongata di bata songon na niduhani di bata sendiri doa manginang napatupahoni dang ala ni pangiduhan manang pabehenan ni bangsoi molotung petaboto Israel sian Babil dang ala ni hagogoan manang pabahenan ni rajai masa sa luhut nai alay itong sakap doot pabahenan ni debata sa diri doi debata do na patupahod doot mabahen perhitian na paluahon bangsona jala molo marsiyohot bangsona ito debata say na do pangon ni debata do na sida siya ponon ni debata do akka muso ni bangsoi molo debata di tungat-tungat ta manginang dangadong si Habirata jala marua mahita siyan ragam ni Mara nang akka nanang mangago hita ulubalang silihot tuwa do ibana jala dibagasan holong nai las rohana jala maria-ria ibana molo di ida malua bangso nai lomodo rohani di bata molo marhasonangan bangso nai ido bahen sa dipatu pa ibana hasonangan tu bangso nani Asian nai molo tabiring diet sa plalu amanginang di batado na papunguhon jala pau lihon tutudo amanginang haurahod do di sada bangso molo tertaban bangsoi songon naniyay ni bangso Israel uju di Babil dinamarong so huta Jerusalem gabi marserak manasida jala tarbuang siyan hutay gok arsak ni rohan ang sitaonod diay nasida alay sudinay salpuhonon ni dibatamay siyan tonga-tonga nasida parpunguan ni dibatama nasida jala dipasada maakka na tadingi dibuan mulak tu Jerusalem dang betarurak na sida midabangso na asing sude nai sakap dohot pabehenan ni debata sa diri do yat sa pulusia mak inang hitabereng marlulu debata pamalumon nama bangsoi jala bahenon nama nasida gabi puji-pujian jala marbarita di saluhut tano lamang ninang naniolongan di bagasan Kristus Yesus parlulu do debata marlulu do ibana molo gabi lao bangso na ito debata na asing jala molo di padan na robi di dokdo
Nasay marlulu di bata dopak akka musuh ni bangsona. Napatuduhon holong ni rohana tu bangsona doi. Dang lomo rohana mida akka panggugay manang akka namambay na porsuhon tu bangsona. Mulutong pwede dok marlulu di bata dang tudosi tu perluan ni kita jolma. Sa guru di debatado luhut pabayanan nai. Na pasti jagaon jala ramotan ni debatado bangsonai. Dakolad di ramoti alay dohod do di pamalum nang pwede jaga dohod di ramoti di bata bangsoi jujut do manibil manang na mga lao si bangsonay ido bain na gabi manahon haporsuhon bangsonay ala manibil siyan pangaramoti yon ni di bata alay nang pesongo niya manginang songo biru-biru na lilui di bata sa diri do ro mga lului na sida jala molo jupang ni di bata di bagasan sahit manang haporsuhon pamalumon ni debata do biru-biru na nalilui jala papungon na may tupunguan ni biru-birui musim nung jolmay na manibil alay debata sa diri na loja mga lului jala paluahon nang marsahiti di pamalum debata nang sega jala marongsongi di pauli debata jala dung di pauli gabi puji-puji dohot marbarita tung halongangan do pabehenan ni debata tung balga si tutudo wasona na sega jala marongsong gabi puji-pujian las boy muse marbarita yat na pa 20 namang inang tabiring madibata manugihon mulak bangsoy takas do damang inang dibata do manugihon mulak bangsoy siyan habuangan paulihon ni dibata ma Jerusalem asamiad di si bangsoy di bagasan hasonangan suang-songan ni molo di dok di bata gabe bangso na marbarita tutuna di halomohon rohana do asa gabe bangso na uduk mamuji bana jala mamaritahon taringot tu pabahenan ni di bata ma bangso na pinaluan nay arsak ni roha gabe las ni roha di bata ilu-ilu gabe silas ni roha angguk-angguk gabe ulop-ulop ikko barita honon na sida mapabahenan ni di bata paluahon na sida tuliat ni Portilyon. Atong namang nang nanihulungan ni Bagasan Kristus Jesus. Ano pa ko na yon ni Turpo marhiti jami taon. Na parjono sakap dohot pabayanan ni debata sa diri do haluaw ni. Tamang nang nanihulungan ni Bagasan Kristus Jesus. Dang ala ni go gumanang pabayanan ni bangsuy asa maluan na sida tungholan ala ni asini roha dohot pabayanan ni debata sa bingdo. Doholong madisi maria-ria bangsoy holan alani pabahenan ni debatado jala takas di Jeremia 20 ayat 10 akas sa kapasonangan do di patu pa debata tu bangsona dang adong natuk mga jari debata ay diboto ibana do saluhut akka nadinggan dohot akka narikoti diaka nanias-yasyan nay nung nga bangsoy na marsala ala ditadikon bangsoy di bata alay tungholong do rohani di bata iba na sa diri do na ro mga luluy bangsoy jala di paluan na sida tung sumurong do pabahenan ni di bata napaduahon say oloma di pauba jala di baru di bata tutuda mang dainang di bata sa diri do napatupahon haluaw ni alay dang jupak kitay molo so olo kita majakko na haluaw ni niyan nung nga dilubang tubang suy asa marhamu baon alay di patakang nasida rohana ujung na madabu mauhum tu nasida say olo mahita paubahon rohata asa unang madabu uhum ni debata amang inang nung nga dilihot tuhita tiki para siya ni asa olo mahita paubah rohata nung nga dipalua debata hita marhiti anak na Tuhan Jesus Kristus say olo mahita majakon iba ng jala di pa ibaru mahita unang di mangulo di bagasan haulomon manang hados rahon alay mangulo mahita di bagasan asin ni roha dot holong ni roha na siya de bata napatuluhon damang dainang debatado napaluahon kita debatado napaluaw kita dabang dainang nanihulungan di Bagasan Kristus Jesus siya debatado haluaw ni dadaholan haluaw na dilihot tu bangsoy alay dohot do nang di pauli bangsoy manang pemulihan dohot huta Jerusalem dilihot do musi hasonangan manang jaminan di na mangingani hutay na sida
Suang songnido nang tuak ka na porsyay. Di palua di bata hita merhite Kristus Jesus jala dilihon do tu hita hanguluan na saliling nililing na. Nuaing song luba-luba ni sisipanya tu bangsoy pilit ma hamagoan manang hanguluan nido di hita. Gari songoni maul ni namas atu bangsoy tarbahid di bata do paluhon na sida lama hita di partikian nuaingon. Molo porsia hita di bata tarpalua na do hita sian aka ragam ni hamaolon na taadopi. Di bata si palua do Kristus Yesus naro tu portibyon. Paluaon na may kita aka na olo paubahon roha jala totong porsia di guarnay. Napaopat to na manginang manang na perpudi na dohonon ni turpuk jamitaw di kita ima marolo pulop jala maralas ni roha mahita di tonga-tongat tado di bata. Amang inang, tongon masuk tuminggu Advent na patulu o kita, so man na diguari do, Advent na parajolo, ima minggu panagaman manang pakirimon, Advent na paduahod, di dok, minggu holong, jala Advent na patuluhon, minggu marlas ni roha. Jadi, di minggu Advent non, na patuluhon non, iko marlas ni roha hita. Di mingguon, marhiti turpuk jamitaw, di suara do tu hita sa marlas ni roha hita. Ala dilihat tu hita tiki, lau marhamu baun. Tiki asa marhay baru kita. Nung atong liyahita dia dopan ni dipata. Alay hinorhon asidot holong ni rohana. Adong mapakirimod di kita. Na so abolokon ni dipata hita siyan adopan na. Gariada radido dipata sa diri lao pauliho kita. Jol mapardosa na liyaon. Asa gabi marlas ni roha hita. Jala ido natatagam jala tahirim di minggu Advenon. Ima haroroni si paluay. Haroroni di bata na paluahon portibyon siyang saluhut na sa dosa. Dot mangalihon hanguluan na sa liling nililing na diak ka na porsiya di ibana. Marhite turpukon di suara do tu hita asa marlas ni roha hita. Maria-ria jala marolopolo. Ano mampayan asa maria-ria amang inang. Ano na mampayan asa maria-ria hita. Ima alamiat di bata tutongat-tungat ta. Di bata parholong roha. Nasay marpamuati jala pargugo na suatu dosan naso masohot asi dohot holong ni rohana. Amen. Martangiang mahita. Mauliati ma hupasat rohanami tuho ali Tuhan Jehovah na marhabang so di banwa gijang. Buhay hami sahat tuminggu Advent na patulhonon. Marlas ni roha mi ali Tuhan ala na majalo haluaon siya ko hami ali Tuhan. Pay baru ma diri nami ali Tuhan. Sa unang bihami ali Tuhan mangulo di bagasan haulomon manang hadosaon nami ali Tuhan. Utinggalok kami may saluhut na ali Tuhan. Jala marlas ni roha mahami ay hodo di tonga-tonga nami ay hodo mangaramoti hami ali Tuhan. Ay hodo pamudu-muduhon laka si madjujak nami ganup ari ganup tikya ali Tuhan. Atong saat di homa ngulo nami ali Tuhan ramoti hami ali Tuhan. Nang hatam na badina nung nga kubigi hami dia pala tikyon homa ali Tuhan na mangalihog kugo to hami asabuy hami ulahoni ibagasar parnguluan nami be. Pardosa na gudang dohami ali Tuhan jumulo se sama dosa ng pangalason nami. Sa tama hami ali Tuhan majalo pasu-pasu na lao sile honommu di hami. Marhite-hite goar ni anak mo Tuhan Jesus Kristus martangyak kami tuho. Amen.